Pan o'n i'n tyfu lan ac yn mwynhau darllen, un o'r pethau o'n i'n breuddwydio bwyty oedd un diwrnod fydden ni'n medru cwrdd ag awdur. A dwi wedi bod yn digon ffodus i gwrdd â lot fawr o awduron yn ystod y mywyd, ond mae'n rhoi pleser arbennig i holi un o awduron mwyaf addawol Cymru sydd hefyd yn digwydd bod yn ferch i mi. Felly, Onwy, rhaid tanlinellu pwy mor falch mae dy dad bod ti wedi sgynnu'r llyfr yma. Esbonio ni y bwyty'r diwrnod le gestu'r syniad, achos dwi'n cofio bod gyda ti ar y diwrnod hwnnw. Eithon ni gwylio adar yn Parc Biwt a oedd ni'n cerdded a nes ti gofyn i fi os oedd hynny'n fodlon ysgrifennu paragraff am un o dy lyfrau a dwedais i siŵr ond byddai'n cael unrhyw credit fel joc a dwedais ti na ond pam nag wyt ti'n ysgrifennu llyfr dy hun. Felly es i ati trio meddwl am be bydd yn cael ei gynnwys yn y lyfr a be bydd enw'r llyfr a pwy bydd yn gyhoeddi e. Felly llyfr i blant yw e, ond yn barod ni wedi darganfod bod pobl eraill yn mwynhau'r llyfr yn mae'n addas i bobl sydd yn dysgu Cymraeg er enghraifft, ynddo e? Ydy. O'n i'n gobeithio i wneud e'n addas i unrhyw un oedd eisiau. Felly, beth yw cynnwys y llyfr? Beth ti'n meddwl sydd yn arbennig wedi cynnwys llyfr Adar Mawr y Plant? Mae yna 2 dudalen am bob aderyn sydd yn cynnwys llun gan Anfion Gwyn, ffaith ffab, enw o Saesneg, be maen nhw'n bwyta, darn o barddoniaeth, misometr a paragraff tua 100 eiriau am yr aderyn neu hynny. Ac wrth gwrs, wyt ti'n sôn fyna am y gwaith celf. Mae'r gwaith celf yn wych yn dywe. Ydy. So, Fion nath wneud y gwaith celf, wedyn oedd Olwen Fowler wedi cynllunio'r llyfr, a felly mae'n edrych yn bert i ddechrau yn dywe. Ond cyn i sôn beth yw'r ffeithiau ffab yma de, achos na ti syniad arall sy'n y llyfr. Rhyw enghraifft fi un o'r ffeithiau ffab? Mae'r drydwy'n gallu copio syna anifeiliaid eraill fel cwn, tyllianod a cathod a hyd yn oed larwm can y car a y ffont midol. A wedyn, fi'n gwybod mae rhai ffeithiau fan hyn, ydy'r Robin Goch, a mae Robin Goch yn dod mewn i'r ardd fan hyn yn gyson yn diwe. Ydy. Mae'r ffaith am y Robin Goch yn... pan oedd pobl arfer mynd o dan yr ddaear i cael glo, oedd nhw'n meddwl os oedd aderyn gwyllt fel y Robin Goch yn mynd o dan y ddaear efo nhw, bydd trychineb yn ddigwydd. A wnaeth nhw gweld y Robin Goch 3 waith cyn i trychineb ddigwydd. Yn synghennydd oedd hwnna, ynddo fe? Ddim yn bell o gyffili. A geson nhw damwen mawr dan ddaear fyna. Y ffordd nes i ddysgu am adar yn wreiddiol oedd oherwydd oedd yn hatgu i, sef dy hen datgu di, yn gweithio dan ddaear. Ac oedd pobl yn gweithio dan ddaear yn adfer defnyddio cyneri, cymryd aderyn dan ddaear i rhybyddio nhw os oedd nwy mithen o gwmpas. Felly ffordd o'n nhw'n gwybod os oedd yna berygl oedd cymryd aderyn bach mewn caich dan ddaear a bydde hwnna'n rhybyddio nhw ac yn gweud os oedd e'n ddiogel neu ddim yn ddiogel i fentro ymhellach lawr y twneli tywyll yma. Ac oedd datcu hefyd yn cadw cyneris, oedd e'n bridio cyneris, a un o'r pethau mwy gwirthiol fi'n cofio pan o'n i yn grwtyn oedd, mynd gyda datcu a ddyn dod i wy a'r cledr i law, just yr eiliad iawn pan fydde'r ciw bach yn ffrwydro mas o'r plisgil. Ac oedd datgu wrth gwrs hefyd yn saethu adar ac yn dal adar ac yn y blaen, ond fe oedd y person nath cyflwyno fi i adar, felly mae diddordeb mewn adar yn mynd yn bell nôl yn y teulu. Ni wedi bod i edrych ar adar wrth gwrs, nag ni, a beth yw'r trip gorau ti'n meddwl wnaethon ni wneud? Eithon ni yn Ysgomer lle mae llwyth o pals a maen nhw just pobman yn os chi'n mynd ar y cwch. Chi'n gallu gweld cwarter yn hedfan, cwarter yn nofio, cwarter yn lingdilongan ar yr creigiau a cwarter yn neud cymysgedd
o'r holl rai arall. Ac wrth gwrs, dyma un o'r adar mwyaf poblogaidd oherwydd mae'n edrych yn ddoniol, yn dweud. Mae'n lliwgar iawn gyda'r y big yma, sharp triongl. Mae pob math o liwiau yn y big. Ac ar y tir, mae'n edrych trwach fel penguin yn dweud. Mae'r adenydd yn fach iawn iawn. A mae'n hedfan, gyda'r adenydd bach yn mynd yn gloi iawn fel y deryn y si fel hummingbird. Ond unwaith mae dan y dŵr, na le mae'r aderyn yma'n hedfan go iawn. Mae'n urddasol iawn dan y dŵr. Ydy. So, pyn yw'r adar eraill ti'n really hoffi sy'n y llyfr? Dwi'n really hoffi gweld y sigildigot oherwydd mae'n edrych yn ddoniol pan mae'n neidio, wedyn mae'n siglo i gymffon, a wedyn mae'n redeg ar draws yr llawr. A hefyd chi'n gallu gweld y sigildigot bron yn unrhyw le. Chi'n gallu gweld nhw tu fas M&S a chi hefyd yn gallu gweld nhw yn Buckingham Palace. Felly, wrth gwrs, o'ch chi'n sôn am M&S, yn llefydd fel meisydd parcio gan y blaen, yn y geia, maen nhw'n casglu, maen nhw'n dod i glwydo yn eu canodd. So felly, reit yng nghanol Caerdydd yn heol y Frenhines, mi gewch i'r sigildigot. So un o'r pethau sy'n y llyfr fyd yw barddoniaeth. Mae peth o'r barddoniaeth yn arbennig o dda, os ga i weid. Pam fydden ni'n gweud bod y barddoniaeth yma yn arbennig o dda? Herwydd nes ti ysgrifennu rhan fwyaf ohonyn nhw. Ie, achos nes i ysgrifennu nhw. So, falle gewn ni cerdd bach cloi, fe. So, dyma un o'n nhw, byddu'r hebog tramor. Ac oedd hebog tramor, wrth gwrs, yn rhywbeth pryn pan o'n i'n dechrau astudio adar, achos pla laddwyr. Ac oedd gymryd o wenwi yn y gwmpas, oedd hebogiau tramor yn diflannu. Ond nawr, i ni'n cael hebog tramor yn hedfan drosto ni fan hyn yn Gaerdydd. Mae rhai wedi nythu ar neuadd y ddinas. A dyma gerdd, nid gan fardd, ond gan dy dad, sydd ddim rili'n fardd. Edrychwch ar y clomenod yn gwasgaru, oherwydd yr hebog sy'n gloi fel Ferrari. Yn gyflym fel roced, yn hedfan mor chwym, mae pob deryn arall yn edrych yn syn. Ni all motorbike wybio'n ffastach na hwn, fel saith mas o fwa neu fwled o wn. Does ganddo ddim helmed na brecs ar ei blu, ond mae'n mynd fel y boi, a dyna chi sbri. Nawr, un o'r cerddi nes ti cyfrannu i'r llyfr, nid cerdd yw e, ond ffindo geiriau neu enwau eraill am adar a trefnu nhw i siap cerdd, ond tyfe? Do, o'n i'n ymchwilio am y G-Bank a o'n i'n gweld bod y rhan fwyaf o'r enwau eraill am y G-Bank yn odli, felly o'n i'n meddwl falle na i ysgrifennu'r cerdd yma amdanyn nhw. So, gyda ni clywed symach o'r G-Bank, felly? Ie. Gwync y binc, pink neu wink, asgell dogell, twink neu spink, brig y coed a ffyrdink, asgell arian a twm drink. Brith i asgell, Billy Bink, neu hyd yn oed Piar Gwync. Mae un o'r cerddi eraill nes ti ddewis, eto rhywbeth nes i sgynnu, mae'n esbonio falle pam bod y dad yn pwyso gymaint, achos mae'n nid yn unig yn sôn am adar, a mae'n esbonio bod ti rhai o'n hoff fwydydd. Beth fydde'r bwyd na, ti'n meddwl? Doritos. Doritos, mae dad yn licio Doritos. So pan ni'n mynd i dan bach wedi gwennol y glennydd, y Sand Martin, sydd yma ar y foment. Mae wedi hedfan yr holl ffordd o Affrica i fod o gwmpas afonydd Cymru a chi'n gweld nhw lawr bai Caerdydd. A wedyn bod nhw'n hedfan, dwi'n seis na yw e, mae'n hedfan yr holl ffordd nôl wedyn i Affrica. So felly dyma y gerdd, mae'n edrych fel englyn, ond nid englyn yw e, achos fi ddim yn gwybod sut i sgwennu englyn. Mi gadw hwnna i feirdd go iawn. Fel mae dad yn hoffi bwyta Doritos, mae'r wennol fach yn bwyta mosquitos. Ac yna gwledd o gler i de, dyna chi fwydlen od yn de. Mae'r llyfr yma wedi cael derbyniad da iawn, achos mae yna lot o bethau yno fe. Hynny yw, dwi'n lyfr enfawr, mae'n cael ei weid bod yn lyfr adar mawr y plant. Ond er enghraifft, un o'r pethau sydd yn y llyfr yw misometer. So beth yw pwrpas y misometer? Pwrpas y misometer yw i ddangos pa amser o'r flwyddyn gallech chi fynd i weld yr aderyn, neu pa amser bydd fe yng Nghymru, oherwydd fel arfer chi ddim yn gweld
pa amser o'r flwyddyn gallech chi mynd i weld e, felly dydych chi ddim yn gwybod os bydd fe yn eich gwlad chi neu ddim. Mae'n mis omit yn rhywbeth, ni wedi cael effeithiau ffab, ond hefyd mae yna enwau eraill ar gyfer bron pob aderyn. Mae yna gyfoeth o enwau yn dos. Cyn i weld, yna jyst pigo'r un heb Wilment yn gormod. So, cyn i weld yna. So, dyma'r dringwr bach, y tree creeper. Maint yna, sydd yn dringo cod fel mae'r enw'n disgrifio. Ond mae yna mwy o enwau yn Gymraeg. Crop iedydd, crepianog ac aderyn pen bawd. Aderyn pen bawd yn awgrymu bod yr un seis a phen bawd. Mae yna rhai adar sy'n llai hyd yn oed na'r dringwr bach. Beth yw'r aderyn lleia yn Bryden? Y driw eirben. Y driw eirben, a ni'n edrych ar y ffaith yna, neu wella bod ti'n gweithio fi cyn bod fi ffindo. Beth yw'r ffaith ffab am y driw eirben? Mae'n pwyso tua'r un maint a 5 ceiniog. So, dan bach 5 ceiniog sy'n dan bach o arian, ond mae'n pwyso yr un peth a driw eirben. So, driw eirben yw yr aderyn lleia yn y llyfr. Pyn yw'r aderyn mwyaf yn y llyfr, a felly yr aderyn mwyaf yng Nghymru? Cyn i roi cliw, chi'n gweld nhw ar lynoedd ac ar y fonydd. Fi'n credu falle'r creu'r... Mwy na'r creu glas. Mae'r creu glas yn dal iawn, yn lle'r alarch ddof. Ydw fe? Ie. Ac oedd yr alarch ddof wedi dod i Bryden mae'n debyg, na allwn ni ddim gweud bod yn y ffaith, ond pan oedd y brenin Richard yn ymladd y croesgad, so oedd e'n teithio mor bell ar y dwyrain canol ac yn blaen, nath e ddod nôl gyda rhai o'r elyrch yma, a rhyddhau nhw, nhw'n dod i nhw flaen plastau a llefydd crand ac yn y blaen. A felly, mae wedi lledaenu nawr i fod yn aderyn gwyllt, ond mewn gwirionedd, aderyn dof oedd yr alarch cyn bod yn lledaenu. So yna'r aderyn lleia, y driw eirben, aderyn mwyaf, yr alarch ddof. Pyn yw hoff aderyn dad? So'n siŵr, mae'n y llyfr ydy? Na, mae dwi'n y llyfr. So, os ni wedi cael hoff aderyn dad yn y llyfr, beth yw e? Manx Shearwater. Manx Shearwater, adar drycyn manaw. Pam nes ti benderfynu ddim cynnwys hoff aderyn dad yn y llyfr? Oherwydd mae'n anoddach i weld na popeth arall, a dwi'n trio cadw e. Mae'n dweud llyfr adar mawr y plant, felly mae rhaid i bawb gallu weld e. A mae'r aderyn drycyn manaw yn rili anodd i weld oherwydd mae o dan y dŵr. Dan y dŵr a hefyd mae e ond yn ymddangos ar ynysoedd yn y nos. As mae'n nythu ar ynysoedd fel Sgomer a Sgogo yma yn Nis Enlli a yn Nis Dewi yn Sir Benfro. Ond dim ond yn y nos mae'n dod yn ôl i'r sir, felly fel o ti'n esbonio, mae un rheswm da ddim i gynnwys y llyfr. Gynnwys yn y llyfr yma, sydd yn lyfr ar gyfer pawb, achos petai rhywun yn defnyddio'r llyfr yma dros gyfnod o flwyddyn a mynd i'r goedwig a mynd i lan môr ac yn y blaen, mwy na thebyg bydd yna siawns go iawn o weld y 50 aderyn ni. Ie, na'r syniad? Gwyth fi bod ti'n ymateb i'r llyfr? Oedd i'r gwerthu'n dda? Oedd e'n rhif 3 yn y gwerthwyr gorau'r mis cyntaf, a rhif 1 am y 2 mis wedyn. So, dechrau'r flwyddyn ar ôl Nadolig, oedd e'n rhif 1 yn y siartiau am ddeifus. A oedd wedi mynd nôl mewn i'r siartiau nawr? Ie, yn mis Mai oedd e'n rhif 5. Yn mis Mai oedd e'n rhif 5. Oedd i'n llyfrau dy dad yn y siartiau yma o gwbl ar foment? Gydyn. Na. Oedden ni mynd i cael gwybod faint o gopïau o llyfr yn ti wedi gwerthu cyn bo hir, ac oedden hwnna mynd i wneud i dad lefen, ti'n meddwl? Dim lefen, na. Neu jyst llenwi lan gyda hapusrwydd a balchder? Ie, hapusrwydd a balchder. Nawr, un o'r pethau sy'n ddiddorol yw, ers i'r llyfr mas, ni wedi gweld bod pobl eraill yn defnyddio'r llyfr. Ni wedi cael lot o negeseuon a phobl yn gweud bod nhw'n defnyddio'r llyfr. Gweith fi wedi hwnna, a siwr mae'n gwneud i ti dimlo? O'n i wir ddim yn meddwl bydd gymaint o bobl yn brynu, a nawr dwi'n cael negeseuon ar Twitter o fy nhad, a dwi'n dweud gymaint maen nhw'n hoffi'r llyfr, a maen nhw wedi prynu'r llyfr iddyn nhw, neu
i rywun arall, a mae'n gwneud fi teimlo yn falch iawn fy mod i wedi creu rhywbeth sy'n gwneud pobl arall yn hapus. Ni hyd yn oed wedi cael ambell i fideo na gyn ni, le mae pobl yn mynd i'r ardd ac yn gweithio ni beth maen nhw wedi gweld yn yr ardd a dysgu henwau nhw oherwydd darllen y llyfr yma. Do. Pwy oedd, pan o'n i'n dechrau paratoi'r llyfr yma, a wnaethon ni eistedd yn y swyddfa, mynd trwy lot o lyfrau a cael choli a wilmenten am lyfrau. Ges ti gyfle i mynd i siarad gyda rhywun sydd yn gomediwr, ond o, Bill Bailey. Ac oedd e wedi sgwennu llyfr ei hunan, ond oedd? Do. Bill Bailey's Book of Odd Birds, neu British Birds, neu rhywbeth yna, right? A oedd e yn gwahodd pobl i ofyn cwestiynau fel fi'n neud gyda ti nawr. Ac oedd yna gynulleidfa mawr, oedd wedi 1,000 o bobl yna, right? A ti'n eistedd lawr y ffrant. A wedyn oedd ti eisiau gofyn cwestiwn i Bill Bailey, a dys ti lan cwestiwn rili da. A oedd e fel gwers i fi wedi sut i ofyn cwestiynau i bobl eraill. Beth oedd y cwestiwn y fynes di Bill Bailey? What is your least favourite bird? A beth oedd y aderyn oedd e ddim yn go... Y gwydd Canada. A pam oedd e'n licio gwydd Canada? Herwydd maen nhw'n fel yn mynd pob man a maen nhw'n ddim yn neis iawn i bobl. I ni'n siarad fan hyn achos mae pobl ffili mynd i tafwyl eleni. Maen nhw'n ffili mynd i cyd-gasglu dod at gilydd. Ond petai rhywun yn mynd i tafwyl, gweda bod tafwyl yn digwydd yn y castell, os ti'n mynd bron o unrhyw gyfeiriad tuag at y castell yng Nghaerdydd, ni wastad yn mynd ar draws parciau, neu efo rhaid ti'n croesi'r afon ac yn y blaen. A felly un o'r pethau sydd yn bwysig yw bod ti'n medru gweld rhan fwy o'r adar yma, jyst wrth gerdded i ddigwyddiad fel tafwyl, neu cerdded i'r Steddfod, neu jyst gweld pethau yn yr ardd. So ni yn yr ardd, gweithio ni wedi rhai'r pethau sy'n y llyfr i ni medru gweld yn yr ardd pob dydd. Rydyn ni'n gallu gweld adar y to, Nico, Robin Goch, a mae gymaint o wahanol colomenod a gwylanod, a felly chi'n gallu gweld llwyth o adar heb hyd yn oed mynd mas o'ch ti. A beth sydd yn un o'r pethau mwyaf doniol neu difyr ydy adar y to sy'n digwydd pan ni edrych mas o'r ffenest? Maen nhw'n hoffi cymryd bath mewn y mwd, felly maen nhw'n... Bath mewn mwd? Bath mewn baw? Dwi'n ddim cadw nhw'n lan, o ie? Ma'n helpu glanhau ei adenydd, felly maen nhw'n symud yn gloi o gwmpas y mwd a felly maen glanhau. So ni'n clywed adar y to yna, mae lot ohonyn nhw ar y foment. Ac bod ni mewn cyfnod anodd, un o'r pethau mae pobl nawr yn gwerthfawrogi yw, mae'n dywel. Right? So ni yn medru clywed adar lot mwy, achos does dim rhi, ceir a lorïau ac yn y blaen, felly mae'r byd lot fwy tawel. Ac yn y bore, bwyty 10 munud i 6, ar ôl cor y wig, ar ôl i gyd o'r adar canu, peth sy'n dihuno fi pob bore nawr yw y gnocell yn bwrw coeden dros y ffordd. Byddwn ni byth yn clywed hwnna yn y gorffennol, ond nawr i ti medru clywed e achos mae natur yn cael cyfle i anadlu, achos mae llai o lygredd ar y foment, a oherwydd does dim gymaint o sŵn, ni medru gwerthfawrogi i cael nhw a'i sŵn nhw fwy. A felly bod yn gyfnod anodd, mae e hefyd yn gyfle i fwynhau natur a beth ni wedi bod yn gwneud yn yr ardd yma yn ystod y cyfnod yma. Pob dydd. Rydyn ni wedi bod yn dod mas i weld faint mae popeth wedi tyfu a faint yn fwy o planhigion sydd wedi blodeuo a ni'n pigo'r ffrwythau ni wedi tyfu a ni hefyd yn chwynnu. A hefyd, y cwpl o flynyddoedd yn ôl, wnaethon ni creu pwll dŵr na fe ar gyfer bywyd gwyllt. Lle mae hwnna'n gweithio? Mae ganddo ni brogawod sydd wedi tyfu. Sawl broga sy'n ar fo, ni'n rechno? O leiaf 4. Yeah. A mae ganddo ni dragonflies a damselflies. Yeah, so mae rheini dyn ni. So, dyw e ddim yn cymryd lot, achos er enghraifft, mae dyn ni
flodau, right? Mae 'da ni flodau ni wedi plannu, ond hefyd mae 'da ni hefyd chwyn, a mae pobl yn gweud taw chwyn yw blodau yn y lle anghywir. A mae natur yn gwerthrogi ti'n bach y chwyn, nag nhw, achos ar rheini mi fydd pilipalod ac yn y blaen yn dod. Gyda. So, ti wedi gorffen y llyfr yma nawr. Unrhyw syniad y bod ti llyfr arall? Ti'n dechrau meddwl am lyfr arall nawr bod ti wedi pwysio fi mas o'r ffordd fel awdur mwy llwyddiannus y tîm yma? Dwi ddim yn hollol siŵr beth fi'n mynd i wneud nesaf, ond dwi yn gobeithio i wneud llyfr arall gymryd hir. A hwnna yn dechrau ffurfio. So felly gyda hwn, ti wedi dechrau, os ti wedi gyrfa fel awdur, neu dim ond pob hyn a hyn pan ti really eisiau llyfr, ti eisiau wneud hynny? Dwi ddim yn hollol siŵr oherwydd dwi ddim hyd yn oed yn ysgol uwchradd eto. Okay. Mae'r llyfr yma yn Gymraeg, mae diddordeb dy ti mewn bywyd gwyllt. Pwy mor bwysig yw bod hwn ar gael yn Gymraeg? Mae'n bwysig iawn iddo fi oherwydd dwi wedi tyfu lan yng Nghymru, dwi wedi tyfu lan yn tŷ llawn Gymraeg, dwi wedi tyfu lan mewn ysgol Gymraeg a dwi wedi siarad Cymraeg fy holl fywyd. A pwy mor bwysig mae tafwyl yn calendar yr iaith Gymraeg? Mae'n bwysig iawn oherwydd dyna un o'r llefydd chi'n gallu mynd i siarad Cymraeg a dathlu bod chi'n gallu siarad Cymraeg a just dathlu llwyddiannau pobl eraill dros y flwyddyn. Felly, dyma lyfr natur yn Gymraeg mewn tafwyl sydd yn digwydd ar-lein ac ar sgriniau pobl eleni. Gan edrych ymlaen at flwyddyn nesaf, cyn i ddiolch i tafwyl am y cyfle i drafod y llyfr, a gai fel tad sydd fel balŵn o falchder llongyfarch ti ar wneud cyfraniad bach i'r iaith Gymraeg fel mae tafwyl yn wneud i'r iaith Gymraeg yn flynyddol, a cyw ni obeithio blwyddyn nesaf byddwn ni medru mynd i tafwyl a cael hifen ia a gryndo rhai o'r bandiau gorau yn Gymraeg. A beth fydd dad yn yfed yn tafwyl? Cwrw? Cwrw neu seidr, ti'n meddwl? Seidr. Fi wastad yn edrych mlaen i seidr yn tafwyl a gobeithio gawn ni gyfle i ffindo mas os mae pobl eraill wedi cael hawdd hint i ddysgu mwy am natur oherwydd llyfr adar mawr plant. Felly, wrth wrtho i, John Gower, sydd hefyd yn cael ei ddisgrifio fel dy dad yn y tîm yma, gai ddiolch yn fawr iawn i ti, Onwy. Diolch.